Kardom donmarli atum. Lasi lahelo penang velethot neli ahin pen ako labangso video semar ponthu nangkok lapen paklang ponthu nangkok alamthe lahelo. Je penang an kenangsot alam, je penang an kenangsot alam abang neli ahin pen kepaklang ponji do. Lasi labangso kepaklang ponji alamthe abangke un te neli ahin pen paklang pon-etji pulo sitame jongsi apor jongsi chetonchit pulo tangte non paklang ponpo, un-e pulo tangte mo next video sitame neli ahin pen kepaklang ponji aphan bor-i ponpo. Lasi lahenlo neli ahin pen penongve labangso along kepaklang pon kangtung pen pachini pon kangtung alamthe abangke lahenlo je ajat le punon non ilitum, dak ilitum along nangkacharibom asorkar lake BJP sorkar lo, lapen council along sitame lake BJP asorkar si non dobomlo, pen council along anghoi kedo-an kangni atum sitame lake BJP asorkar alongsi chepa-okdunlo. Tangte labangso asorkar chepa-okdundet pen sitame lake kechokche ba kechok do-an pu sitame ilitum rat det chinilo, kedamtang apor pen sitame lake ilitum council a-power amatsi alanglitum abangke utilize pon thekthedetlo, lapen ilitum along la tribal jitu laso akhei aphan keraiji ajakong Sixth Schedule a-power abangke alanglitum pavirlaplo, lake non ta theklong pronglo. Si son thakthaksi angdeng angdeng lapusonsi ilitum along kechokche penang an dolo, lake jongdamlote penang an dopik, laso kachejong apoint matat penang an do. Si alanglitum kechokche ke ilitum jongdam aret nangnelo, puthot apor la non tumi tumi dik ako isi alam abang klang pon thulelo. Labangso along keklang pon labangke lahenlo hala TET atum aphan jitu la TET pen la non sakori labangso anghoi non kepek la all Karbi Anglong jitu labangso along pen je Karbi akhei mate ilitum tribal akhei atum aphan TET lo thanbang atum aphan, je bang ko-ansi ilitum tribal akhei kelonglo. Lapen bang ko-ansi ilitum Karbi akhei kelongdunlo. Lapen laso pen det pen aphi kadokave keche kebe aso atum angtan pen kevang atum, je ilitum tribal kalidet pen la non tribal atum bang ko-ansi kelonglo. Si 100% along pen labangso TET lo thanbang avoreng sarvai sitame bang ko-anlo, 100% abangke ilitum tribal atum abangke ko-anlo, only 8% ne, 10% ne, 10% ta ave, pudam-et lote 5% ne anvet. 100 pen, out of 100 pen 5% ne anvetlo. Ante baki khini ko-anlo, 95% abangke non tribal atumsi longlo. Te lake ilitum along kopilo, Sixth Schedule a-power kalima kalang lake. Bang nangkisis lo bonte. Sixth Schedule a-power ke ilitum aphan lake nangkepaboplo, avelo ladak ke Sixth Schedule a-power pen council ajakong a-power amatsi avelo pule ilitum chipudam dak tamelo. Lapen isi abangke lalo ako non klang thulelo labangso along sitame. Je illegal appointment si kipi pusi non kadokave social media along anta klanglo, pen press media atum pen ta paklanglo. Je bang kre-isi la forest along je ako anghoi pithudet, voreng sarvai kipipon, interview call kepin pen, thang alam avepin pen, rat aphan pachininepin pensi latum aphan mane labangso voreng sarvai abang chupijoi ason nangmandetlo bang kre-isi atum aphan. Lasi lasonsi mane penang an alanglitum abang keklempon aning hang aling lapuson penang an do. Te alanglitum along ajakong dokoklo pu amat klemtap klempru lapuson nangmandet. Lasi non kikhibom kedobom council abitung atum aphan abangke je re-o ta pudam un-e, lu-o ta pudam un-e, ba thek-olo latum ke puta jongdam un-e, pen thekthe latum ke puta jongdam un-e isi alam abangke. Lasi aron-etlo pulo tangte mathadam pame nangji apotlo alanglitum sitame. Si ko-an ma ilitum khei kereng nangji aphan abangke mathapon pame nangji apotlo. Non isi alam langdam lonang, Duar Amla along sitame, Duar Amla along labangso constituency along, Karbi Anglong pen Nagaon jitu labangso adui ahoi alongle along sita, ilitum Karbi Anglong alongle si hapunat Nagaon district nat keponpo. Pen haladak kedo keche kebe aso atum Karbi Anglong along nangdodun chot, ilongle along nangdodun chot atumsi nonke ilongle ako hapunat kepon thuji, amethang longle chepinchongsi. Ako lapen adui ahoi ta alanglitumsi laso keche kebe aso atumsi nangkethan thu ason nangnanglo, je lake ahoi kali pu ason nangnanglo. Pen Karbi Anglong ke nangdodundelo, Karbi Anglong hai hai. Pen labangso along council aphan sitame nangparem lapen Karbi akhei aphan nangparem, lata lason ta nangklanglo. Lasi akeheno ason, akechokchevek ason abangke non ilitum jongdam pote lahai ke ahokji. Labangso sorkar atum, bangso non kikhibom atum ilitum aphan lapusonsi nangpamanlo. Lasi la chot ta kalilang, ako labangso along isi lang abangke lalo, Karbi Langpi, kiba labangso hydroelectricity power labangso dam along, labangso penang an ilitum ko-an lone ladak keklem kedam pon kechopaduk tang atum aphan ako lata voreng labangso anghoi pen kangthan. Kangthan bang ko-an aphan lone, bang thomkep lone, bang phlikep lone atum aphan kangthan. La-an abangke neli pudam thekthedetlo. Je latum aphan ingthanpet pen a-project mate labangso along company kaprek atum vang pen la ilitum along ladak kedo atum aphan an sita langdam pulote dak ke ilitum akhei tribal aso akhei saide. Te laso along sitame pini an council pen kacherapdun thedung ave. Lapen labangso along sitame kachesong pidun ba council pen kachingki pidun pusitame pini arni an sitame avedet ma pusi mathadam ronglo. Neli ahin pen abangke. Jongsi non tumi tumi dik pen jongsi klempi a-step dengponlo, kechunji angring dolo pote meyong chot pachun thunang. Sitame alanglitum aphan isi mathadamlo, ijinso meme mama lapusonsi thekdam longlo, lahenlo. Lasi lason thaksi je emethang along a-power ko-an ma kache-exercise pon nangji council pen ajakong sitame alanglitum pini arni anta che-exercise pon haihe. Lapen Sixth Schedule ajakong ko-an ma kedo labangso Sixth Schedule a-power sitame labangso along che-exercise pon nangji, power utilize pon nangji, ka-use pon nangji pusitame pini arni an sitame alanglitum che-use pon haihedet alam abangke lalo. Kepudamji abangke. Lapen ilitum along non langdam pulo tangte lapuson thaksi do-olang, ako isi a-point ulai dam thunang. Je alanglitum angbong pensi kaningjelo je land rights abang longle phelang ajakong abangke alanglitum along ave pusi alanglitum chipulo, state government under si laso abang do. Te state government under jongsi labangso ajakong do pulo tangte, te koson pensi 5 lakhs ko-an lone amuluk aphan Karbi Anglong along ke longle patta pilaplo pu laso alam abangke kepangdak pon hailo ma laho. Te jongsi council pen jongsi land right jitu labangso aron abangke je longle patta kachipiji ajakong ave pulo tangte alanglitum ahin pen kopi apotsi la-an alongle apatta ke pilaplo, la-an aphai ke lakh pho ne amuluk abat aphan abangke longle apatta pi-etlo non hetlang pulo tangte laso a-rights, laso ajakong konat pen kevang ante laho. Lata ilitum manghu dam memelo. Alom-o ke laso aron abang ilitum along ajakong ave pu alom-o lote do, ba ave pu ason laso ajakong ke ave pu ako kepaklang thu ke alanglitum methang lapusonsi, mane alam abang aphi apot aphrang, aphrang apot aphi, jo lapusonlo jo, mane bisat dam masi un-elo alam amatsi. Lahenlo non neli kipudam pu abangke. Lapen kedamtang apor ako isi a-point endam thu lenang, panel discussion ahut pen sitame laso alam abangke lalo, alanglitum angbong pen chipulo je IPS, DC, police ko-an ma, DC, DSP, ISP ta alanglitum under si dolo pulo. Lake choklo. Te laso along hala ilitum akhei je Karbi tangte Karbi lo pu pen labangso kachesong alanglitum kadokave labangso arni ilitum Karbi akhei aphan je hili pen blank fire nangpa-ap, hili aling pen nangkepatok pen la Black Panther atum abang nangkangjar pen ilitum akhei aphan, ilitum akorte atum aphan nangkedong nangkesak lapen Assam Police atum, sopinso Assam Police atum lathi charge kipi ta avam pen akeng an pensi thenglong chotji, lata abang bethe, aphu phethe, lapuson-si nangthenglo nangchoklo, lata evam pen aber ansi thenglong chotji, la sitame non abangke evam pen aber kali, apok pholoklo, anung pholoklo, chethok pholoklo, ang-om pholoklo, aphu pholoklo, ketheng de ketheng, thang hisap ave. Lapen sopinso a-police si so-arlo atum aphan ako kethengthu lata thengvakvak theng-ak-ak det. Te halaso ahut abangke laso ahomoisa jitu laso a-situation ahut abangke ako alanglitum cheputhulo je netum along ke police, DSP, ISP, DC ke netum arideng ave. Lata ako pharthudak. Lasi alam abang dak ke kemanghu dam nangji alam saide, bisat dam masi un-e. Je kopisi non ephrang Karbi Anglong aphan latum pisi nangklemji ma. Chokhadunji athai mata ave. Kopilo chokhadunpo? Alam masi avedetlo. Sob kechokche saidelo. Karbi Anglong sitame longle adui ahoi sitame la-anvet kali, lata abat si nangklang thurok, konat pen tong alongle ta nangkekam thudetlo ne. Lahai alam ta kedamtang apor ta klanglo. Lasi donmarli atum labangso along kematha dam nangji ason dopik. Lapen non last alam abangke chethan dam thule nang. Kadokave eviction nangji aphan abangke order long-etlo, kadokave chok-etlo. Tame lake non last lo. Eviction vek nangpo ilitum Karbi akhei atum kadokave an sitame ba tribal aso atum aphan an ke, tribal aso an abangke kematha dam lahenlo ilitum abangke. Ta pini arni an kopilo, aron choklim, alo choklim, angton pen choklimlo, ta eviction haihedet. Haihedet pule ke putiklo. Eviction si kehaihelo, kapherelo. Bengali pen Bihari atum aphan kapherelo. Lahenlo. Lapen ako eson langdam thule nang je labangso eviction haihedetlo, haihedetlo, pini an ta pangsamrilo. Eson pen eson high power committee ta ho pipilo ne labangtum keseng. To choklo, lake paklemre nang, choklo alangtum pini kematha dam. Lapen isi alam abangke lalo je ilitum Sixth Schedule area along ke ajat le punon pusitame non ajat non ilitum angbong pensi election ta thur unchotji, votes ta ilitum si jok unchotji. Te laso aron pen langdam pulo tangte konat pensi labangso a council along a member ke ante Bihari nangklang hamlo. Lata ilitum Ujit Kumar Dey, Pawan Kumar Rai, koson jalo lake, konat penlo lake. Lake legal lo ma illegal lo ante. Aron kali pinlo ladak masi langdam pulote lalo. Si aron masi kalidetlo, aron masi plengplelo, aron masi ledamdelo. Te lahai ke kopilo, ilitum along kecharibom council atum abang matha pon pame kake ajok, lahai sitame bang keche kebe aso atum nangchejokdun longloklo. To tangte chejong damre nanglo donmarli atum, lasi non ephrang abangke ilitum abangke matha pon pame nang, ajat le punon pusitame ilitum abang non regional a party haivek nangpo, non upcoming election abangke ilitum MLA election ahut abangke ilitum APHLC ilitum chepahaivek nang. Neli kepudam abangke la-an lo. Si laso alamthe non neli ahin pen kepaklang pon a point amukha abang nanglitum munthi pon pame tha, arsikjit pen nanglitum matha dam tha, je alam abang neli kepaklang dam ahok kalima kalang ma. Lasi ilitum matha dam pame nangji, lapen non ephrang kevangjilang MLA election det pulo tangte ilitum MAC election nanglephitpo, Lasi labangso MLA election along ilitum alongtin sitame ilitum APHLC chepahaiji aphan le ilitum bor-i hurlonang. Lasi lahenlo donmarli atum, lasi neli lamthe along ingtonponpe aphrang, pine jongsi labangso along kechokche do pulo tangte ahok, diya suri diya pharo neli ahin pen chohangponlo, nangdiya vek nangji pusi radet neli video nangkelangdun atum aphan anta neli ahin pen choningrilo. Jongsi ahoklo alam lake klardak alamlo, ahokpetlo pulo tangte ilitum abang matha nangji abangke lalo, non upcoming election abangke ilitum APHLC aphan alangli sir J.I. Kathar sir aphan ilitum pahaira vote pira, pahaira ilitum ansose council ilitum mo ingni long nangpo, lahenlo. Si anlo pulo tangte ilitum abang radet sitame isi kachingthur angthek lapen akemesen angthek lapen ilitum elongle ephelang sitame ilitum ansi chelongpo. Lahenlo, lasi neli lamthe ingtonte aphrang neli ahin pen choningriponji abangke lalo, non upcoming election abangke ilitum kadokave sitame tribal do-an lapen Karbi akhei do-an sitame ilitum APHLC along le vote pira APHLC pahai veklonang pusi neli lamthe pu-ansi ingtonpon-ikkoklo. Kardom.